Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahirabbil alamin. Kita aturaken agung panuwun dumateng Bapak Pemimpin, Bapak-bapak para lenggah ingkang kawula hormati, acara ingkang nomor 3 yen menika laporan keuangan, laporan kang sepisan saking Bendahara RT dumateng Bapak Muhammad Khairul Anwar, padahal kita aturaken sakabehipun semoga. Kampung kita yang saya hormati, melaporkan dana keuangan bulan Januari pada hari ini tanggal 23 Januari tahun 2023. Saldo bulan kemarin Desember 2022 sebesar Rp3.085.500. Kemudian untuk bulan ini ada pemasukan dari jimpitan bulan Desember 263.500, kemudian jimpitan bulan Januari 263.500, kemudian ada kas Pak Ngatimin 50.000, kemudian jimpitan Pak Agus S 33.000. Kemudian pengeluaran kerja bakti di bulan November dan Desember sebesar 230.000, kemudian listrik kampung Rp12.000, sehingga total saldo per hari ini tanggal 23 Januari 2023 yaitu sebesar Rp3.453.500. Demikian yang bisa saya sampaikan, ada kurangnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Laporan keuangan salajengipun yang menika saking dana sosial. Saya menika dari sakit pun laporaken Bapak-bapak ingkang kawula hormati, acara salajengipun yang menika sambutan samangke dipun aturaken dumateng Bapak Ketua RT Bapak Kardiono. Wedal kita aturaken sumangga. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa namatin wa ala alihi wa sahbihi Bapak-bapak, bapak-bapak, kelompok sosial yang seperti melakukan pengumuman dan bapak generasi dari bapak Pemimpin sampai sejak bapak itu kami berteman dengan dari kita untuk juga melakukan bapak jalan ambil melakukan lagi mana dari kita bapak juga menyebabkan izin pamit ya buat saya merawat untuk panggilan ini dong. Kemudian pergi kalau mengatakan sama itu ngomong pada ngemotakan sesuatu sedaya kan sabun kelampan biasanya pun ya kan sepeda kemudian pergi kalau rapalakan pilih menikah sabun mendekati wangi buat ngulang rumah ya terus menikah bikin minggu depan dibun waktu ini kerja bakti waktu yang makan ya. Tapi waktu yang minggu ini kan betul-betul pas Jawa kita tuh misalnya betul apa ya tadi minggu dua betul kerja bakti waktu yang makam dagang duit utawi Tanjung khususipun dimotong bapak-bapak ya bapak-bapak tukang utawi sing pun kulino kerja ya bikin minggu dua kerjaan ini pun boten-boten yang makam kalau suwun boten pun sak ngajeng gadusis kambling utawi sak kilan beteng makam dua langsung sak lar bergurau niko diponsor ya sak pikiran sekolah niko sekolah sedang meso bapak-bapak mobil mangke wonten ing dalem niko boten lawuh sedaya keluarga kula aturi nggih paling boten jawabipun nggih dados kejabatipun sareng mampah sareng-sareng dados mangke wontenipun pengecoran niko mbok ngawi mangke
wonten pun bakti ke makam niku sampun ampuh nggih saged ngewangi wonten pengecoran pinggir pergi amargi niku sampun setunggal kalih sampun wonten ingkang ngecor anugi mobil bapak-bapak secara pribadi wonten pun kadhahe pergi pinggir aswalan monggo saged dipun sambung nggih sebetulnya mergi niku tinggal jembar tinggal resik niku ajan kula niku kliwon sajenipun kula ngemutaken sisipun dhumateng bapak-bapak wontenipun penagihan jembitan saking ketua pemuda. Nah menika kula namung ngemutaken malih nek sekitaripun menika kadang-kadang ditagih menika ya baikpun wonten terus mangke ditagih berikutnya menika malah merasa gunung kok ben semene lah menika kula nyuwun sedarenipun nggih menapa kemawon nggih contoh mawon kaya kula ditagih pas kula ora ana terus ditagihne begitu duit ditagih ketemu komandan lumpuh lah niku nggih niku kula sing sedarenipun wonten ing masalah jembitan saking tua pemuda. Nah niku ngemuti wonten dana kas menika namung saking jembitan niku nggih dadi kula nyuwun jamanipun monggo ben boten kabotan nggih nek sekali menika dipun rutin dipun tagih namung pinten to gang 1,5 per bulan nggih dados niku dipun sedaya niku hasil pengamung mung jembitan niku lho jatahipun wontenipun arisan arisan wontenipun malam Selasa niku ning dalem nika kula nyambutan niku kula wingi dadang marang sing aja dhuwur niku kula wonten niku kadang dial ngapunten nggih kula tak sing monggo mboten saged kula ngapunten tata protokol kula dadi kula kan namung jeneng mutaken mula-mula ingkang rawuh wonten niki kula nyuwun jaranipun nggih boten arisan menika nggih monggo nek saged ampun nunggak atos ping 8 ping 7 ping 6 nggih dadi niki enten boten kula boten kertas niki dadi ping 8 dadi ping 6 sing perlu papan kathah nggih dadi kula nyuwun intinipun menika dana sosial niku maksudnya namung mriki niku nggih dadi jangan terus jamak dana sosial niku wonten kampung niku ketinggalipun 4 bulan niku rutin medal nggih dadi kula nyuwun jaranipun monggo ingkang arisan niku paling boten nek dilalapas saged dipun lunasi ben boten nunggu-nunggu kadosene aturan kula wau jembitan nggih to sakit sakit ketemu mungkin lembuk merasa kekean nggih to nah niki kula sampun masih ketua pemuda niku ternyata mboten niku niki kula nyampun sekolah sipatipun ngempetaken umum mboten sedaya warga niki betul kula nyambutan ingkang terakhir menika kula matur kathah niki intinipun ingkang kula aturaken menika mangke mboten tentang ajab nggih namung semua dados keputusan sedaya warga. Waalaikumsalam. Kang Pak. Kan kalau alasnya kan dia terlalu simpan aja kan dia kalau laporan dia model laporan kalau niko sampun ke 2021 berarti dari kelola peralatan keluarga ini pun akan kelola aturan samangke sedaya warga itu sudah mangkertosi dari masing-masing keluarga kok akan wonten merantau tapi wonten yang luar kampung ngentang aturan ini terus ben kula niku kadang-kadang dijujuk ternyata wis ora dadi aturan nggih. Kuna contoh mawon sing jaring dangun iki nggih kadene almarhum Pak Sigit menika kali gawe to niku. Nggih.
bagi dipun mahkamah konten ini ternyata bersama keputusan bahwa ini dari kelihatan ya. Dan kalau yang angkutan itu kalau pindah mawon peraturan kependudukan keuangan dan perizinan di wilayah Kampung Entak RT 0 Sekawan Sukuh Dagang Pendoso Bantul berdasarkan hasil keputusan musyawarah pada hari Selasa tanggal 22 Juni 2021 jam 19.30 sampai selesai bertempat Bapak Kardinal Kami Pertemuan dari Pulau acara rapat pengurus kampung Entak RT 04 dan tokoh masyarakat memutuskan dan menyepakati aturan tunggal terkait proses perizinan pembangunan rumah tinggal warga baru domisili berasal dari luar wilayah Kampung Entak, warga yang tinggal di kos-kosan, prosedur pemakaman warga yang memiliki KTP di luar Kampung Entak. 2. Ada beberapa klasifikasi terkait proses perizinan pembangunan rumah tinggal di warga baru yang diwajibkan untuk memberikan kas kampung, yakni warga pendatang KTP di luar Entak yang beli tanah di wilayah Kampung Entak berminimal beli kas 2 juta. Tersebut bagi warga KTP luar Entak bukan domisilin di Kampung Entak tapi punya warisan di Kampung Entak dengan batas minimal beli kas 500. Pengembang, pengusaha dan kos-kosan dengan batas minimal beli kas kampung 2 juta. Bagi warga yang KTP asli Entak atau Sekawan yang ingin membangun rumah tinggal dimohon untuk mengisi kas RT secara sukarela. Bagi warga yang tinggal di kos-kosan atau kontrak rumah di wilayah Entak diharap untuk tertib administrasi dengan cara mengumpulkan fotokopi KTP dan KK diserahkan kepada ketua RT setempat dan diminta untuk berperan aktif dalam setiap kegiatan di Kampung Entak. Bagi warga yang berasal dari luar Entak dan tidak bertempat tinggal di Kampung Entak, proses pemakaman tidak diperbolehkan di Kampung Entak terkecuali untuk makam dagang dikarenakan makam dagang tersebut sejarahnya berasal dari tanah wakaf untuk makam keluarga. Yang ngapunten dadi kula nyuwun bantuanipun Bapak-bapak apabila mangke wonten kaitanipun saged atur menika untuk pemakaman apa nggih mendikan bangunan apa menika monggo saged mangertosi tapi menjelaskan apa kula aturaken nek bilih mangke wonten ikan jelas nggih monggo panjenengan kula saged dadi niki boten tenang iki untuk kesepakatan warga nggih nika pun kula aturaken Mas Jawa namung benar iki dene kula sampaikan teng warga dadi pun setunggal tahun ini niku saged kula aturaken wonten dalem menika mbok kirang lepat kakek salam nyuwun ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Matur nuwun kita aturaken kepada Bapak Ketua RT Bapak Kardiono. Bapak-bapak kula kakang kula hormati saderengipun acara ingkang nomor gangsal menika lain dan ngapunten wonten panjenengan sami sampun semadya unjukan kadharaken lampiranipun monggo kita rapi kanthi wasan kula kawula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana Allahumma barik bima razaqtana bima razaqtana wa qina adzabana. wa qina adzabannar. Monggo. Gue malah di sote. Saya gue masih sote.
ngengeti wedal acara kita lajengaken yen menika ingkang kala wau pun laporaken laporan dana sosial dumateng Bapak Abdul Rohim wedal kita aturaken sak cekapipun semoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur nuwun paring wonten wekdal dhateng kula wonten iki kula badhe nglaporaken wontenipun dana sosial Kampung Pertanian Sami tanggal 23 Januari tahun 2023. Saldo lan kepengker wonten Rp100.000. Lajeng kala wingi pikantuk subsidi saking keluarga Bapak Sudiro kan Rp100.000. Terus wonten dana gang 100.000 lajeng selami 28 dana buat medal kagem sosial Bapak Mardianto 100.000. Terus wonten dana kawan atus 100.000. Lajeng dalu menika dana sosial mlebet 150 sekawan ewu gang Rp100. 150 sekawan ewu rupiah. Dados dumugi dalu menika dana sosial wonten gang 100 sekawan ewu rupiah. Mekaten ingkang saged kula aturaken kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur nuwun dumateng Bapak Abdul Rohim. Bapak-bapak kawula ingkang kula hormati, wonten acara lain-lain menika samangke wonten sambutan saking Bapak Lanjar dumateng Bapak Lanjar wedal kita aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati Bapak RT, yang saya hormati Simbah Kaum, yang saya hormati tokoh masyarakat Dusun Nenta, dan yang saya hormati bapak-bapak, warga masyarakat Dusun Nenta. Yang pertama, tentunya saya mengucapkan banyak terima kasih atas undangannya yang diberikan kepada saya. Meskipun sudah 3 kali ini saya baru bisa hadir pada malam hari ini, karena memang saya juga jarang di tempat, banyak ngurusi kedewanan dan juga usaha yang ada di tempat saya. Tentunya kebahagiaan bagi saya pada malam hari ini bisa bersama-sama panjenengan dalam acara rapat rutin setiap bulan malam Selasa Kliwon ya. Mudah-mudahan pada malam hari ini ada beberapa yang saya sampaikan. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan pada malam hari ini bisa menjadi gambaran bagi kita semua terkait dengan 2023 dan 2024 nantinya. Bapak yang saya hormati, jadi terkait dengan saya, ketugasan saya sebagai wakil panjenengan di DPRD Kabupaten Bantul, saya ingin menyampaikan beberapa hal. Tentunya yang utama terkait dengan program pemerintah Kabupaten Bantul untuk tahun 2023 ini sudah mulai dibuka keran kembali terkait dengan program-program kemasyarakatan, baik pembangunan maupun kegiatan-kegiatan lainnya yang sifatnya untuk kemasyarakatan. Karena apa? Karena dari akhir dari tahun 2019 sampai dengan 2022 kemarin itu fokus pemerintah Kabupaten Bantul itu semua anggaran itu digunakan untuk penanganan COVID, sehingga saya sampaikan di sini bahwasanya banyak sekali program-program dari yang diinginkan oleh masyarakat untuk tahun 2020 sampai dengan 2022 itu banyak yang memang dibatalkan ataupun ditunda.
artinya tidak direalisasikan karena semua anggaran yang ada di pemerintah Kabupaten Bantul itu dipergunakan untuk penanganan wabah COVID yang pernah kita alami kemarin. Namun di 2023 dan seterusnya ini kan sudah mulai dibuka kembali. Kemudian untuk lingkungan kita, gambaran di 2023, kebutuhan di sekitar kita ada realisasi beberapa program yang memang saya dampingi, baik di kebutuhan keblak, kemudian rujukan, dan untuk di Ngetak sendiri itu di 2023 saya ada 2 titik lampu penerangan gitu, LED LED, artinya untuk Ngetak di 2023 ini saya akan berikan 2 titik kembali. Sebelumnya di 2021 apa 22 ya, itu kemarin saya juga berikan 1 titik di jalan utama. Jadi nanti monggo 2 titik nanti pengen ditempatkan di mana, kalau disampaikan ke saya nanti Pak RT, supaya nanti ketika Dinas Perhubungan menghubungi saya untuk konfirmasi titik di mana, nanti segera bisa dieksekusi untuk di 2023. Ada beda lampu LED yang di 2000 yang sekarang ini dengan yang kemarin. Yang dulu ataupun yang kemarin itu tingginya 8 meter seperti yang kita lihat di jalan utama yang pernah saya pasang beberapa tahun dan beberapa titik yang ada di Dusun Ngetak. Itu tingginya 8 meter. Namun sekarang ini peruntukan untuk yang tingginya 8 meter itu hanya untuk jalan-jalan desa ataupun jalan kabupaten. Jadi nanti lampunya itu tingginya hanya 6 meter. Ini yang bisa masuk ke kampung-kampung. Jadi lampu LED tetap besarnya sama ya kan, cuma ketinggiannya hanya 6 meter. Menawi panjenengan pengen perso itu yang dipasang di Teruman gitu. Perbatasan antara Teruman dan Beblak itu tingginya hanya 6 meter. Tapi padangnya podo, malah lebih padang karena lebih sedek ya. Jadi tapi untuk terkait dengan titiknya. Kemudian di 2024 itu di akhir masa periode saya pengen merealisasikan yang memang selama ini juga jadi masalah bagi kita semua ya, itu terkait dengan jalan yang ada di dari Bakalan sampai dengan Puskesmas, di mana lebar jalan utama itu kan hanya 3 meter gitu. Sehingga ketika kita papasan antara motor sama mobil pun salah satu pasti kudu minggir gitu. Itu yang memang saya yakin semua kita rasakan bersama. Mungkin kita semua juga merasakan seperti itu, naik motor, ngarepe ono mobil, pasti salah satu pasti melipir gitu. Nah, nanti dengan program bantuan keuangan khusus, saya akan mencoba untuk memperlebar badan jalan gitu. Yang memang badan jalan sebenarnya kita yang ada di tempat dari Bakalan sampai Puskesmas itu minimal 5 meter kalau saya lihat dari pondasi ke pondasi gitu. Tapi yang bisa kita lewati aspalnya itu hanya 3 meter. Jadi ada kosong kanan, kosong kiri. Nah itu harapannya nanti di 2024 itu bisa ditambahi badan jalan cor ke kanan 1 meter, ke kiri 1 meter, yang memang itu merupakan jalan yang ada di sepanjang Bakalan dan Puskesmas. Harapannya apa? Ya harapannya nanti jalannya tambah lebar. Ketika kita papasan juga tidak perlu ngerem, antara salah satu harus ada yang ngalah, baik motor ataupun mobil, seperti itu. Nah, bagaimana dengan ada beberapa kondisi yang memang belum dipondasi? Ya nanti harapannya dengan program itu sekalian saya belum dipondasi yang bentuknya masih sawah atau got, kemudian setelah itu baru direalisasikan untuk dicor, apakah itu 1,5 meter ke kanan, 1,5 meter ke kiri, atau 1 meter ke kanan, 1 meter ke kiri. Jadi itu yang nantinya akan direalisasikan di 2024. Hanya program yang tertunda dari yang pernah diajukan RT kita karena ketabrak COVID gitu, itu kalau nggak salah waktu itu pernah masjid ini
mengajukan tambahan fasilitas ya, apakah itu tempat fasilitas, intinya itu setahu saya waktu itu fasilitas tambahan untuk mesin ini gitu kan, apakah untuk atapnya ataukah untuk tempat duduk dan lain-lain. Kalau memang sekiranya mendesak untuk diajukan kembali, monggo Pak, nanti diajukan kembali kan. Anggarannya besarannya itu minimal 20 juta ya, maksimalnya nanti 100 juta. Jadi monggo dipetangi bareng-bareng terkait dengan kampung kita, selain untuk mesin ini kira-kira apa lagi ya kan yang terkait dengan pembangunan fisik nantinya. Jadi artinya keran sudah dibuka, monggo kita bareng-bareng kita manfaatkan. Saya akan bantu memfasilitasi untuk munduh program-program yang ada di pemerintah Kabupaten Bantul. Kemudian selanjutnya, nah ini yang menjadi banyak pertanyaan dari sedulur-sedulur yang ada di Grujukan, Kaligawe, mungkin juga kemarin juga dari Pak RT juga konfirmasi ke saya ya terkait 2024 nanti seperti apa, Mas Lanjar pengen maju lagi atau tidak gitu. Sejujurnya saya sebenarnya pengen istirahat Pak gitu. Karena 10 tahun 2 periode saya kira cukup bagi saya untuk mendampingi masyarakat sekitar, dan saya merasa sudah banyak perubahan yang ada di sekitar kita. Jadi di tengah kesibukan saya juga, sejujurnya saya jarang masuk Pak, saya ke kantor Pak untuk ikut kegiatan kedewanan, karena saya sendiri punya kegiatan usaha ya kan yang memang tidak bisa saya tinggalkan. Ketika saya ngabut di dewan, ya kok malah dapur utama malah terganggu ya. Itulah yang tadinya saya membuat saya itu pengen istirahat di 2024. Cuma karena banyak permintaan dari lapisan masyarakat, baik di Sewon, di Kecamatan Sewon dan Kecamatan Bantul gitu. Terus kemudian saya sendiri kemarin dipanggil oleh partai saya, kemudian saya ditanya kenapa nggak ingin maju lagi, saya jawab saya nggak mungkin bisa menjalankan tugas ya kan dewan, tapi karena partai memaksa, ya akhirnya saya putuskan di 2024 nanti saya pengen tetap melanjutkan mendampingi masyarakat yang ada di Kecamatan Bantul dan Kecamatan Sewon. Jadi saya tetap masih pakai Partai Gerindra, karena untuk pindah partai juga nggak gampang gitu. Dan saya yakin Partai Gerindra juga merupakan partai nasionalis, dan saya yakini semuanya bisa menerima. Jadi terkait 2024 saya sudah jawab di Pak RT, dan saya mohon juga dukungan dari seluruh warga masyarakat Mbak. Monggo kita bareng-bareng gitu, bersinergi untuk tetap membangun, untuk tetap kita bisa bersama-sama berkarya untuk memberikan suatu kenangan bagi anak cucu kita, bahwasanya di masa hidup kita bisa memberikan sesuatu yang terbaik bagi keturunan kita yang akan datang. Sudah banyak yang sudah kita buktikan bersama gitu, jalan cor, jalan konblok kita rubah menjadi aspal, kemudian penerangan jalan juga bisa terrealisasi. Harapannya ke depan program-program yang lain bisa kita wujudkan bersama. Mungkin ini yang bisa saya sampaikan. Sekali lagi saya matur nuwun bisa hadir di tengah panjenengan sedaya. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan bisa menjadi pertimbangan kagem panjenengan sedaya, bahwasanya kampung kita, kemudian program pemerintah itu bisa dan sangat bisa kita unduh bersama. Makatan, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun sangat, kita aturaken dhateng Bapak Lanjar ingkang kula sampun aturaken kathah informasi. Bapak-bapak para lekah ingkang kula hormati, acara salajengipun menika acara lain-lain, semoga apabila wonten pertanyaan-pertanyaan, usulan, tanggapan terkait kalau ingkang kula sampun diaturaken Pak RT utawi Pak Lanjar, semoga kaitanipun kalian
masjidan ingkang kala semanten dereng terrealisir karena ada pengalihan dana untuk COVID-19. Jelas, jadi kami harus memperbarui usulan tersebut kepada Pemda Bantul. Untuk itu sekretaris Masjidan Riki supados siap-siap kemawon untuk bisa mengajukan kembali. Ngaten ya Pak, nggih. Ya Pak. Terus mboten otomatis sing wingi terus dilanjutkan ke proposal ingkang sampun majeng menika cara dene hilang ngoten mawon. Nggih, harus diperbarui nggih. Matur nuwun. Ya, saking Bapak sanesipun semoga. Tapi kalau apa itu? Ya, monggo Pak RT. Makan buah. Kalau pada yang besar datang Bapak Lanjar utawi macan Bapak sedaya niku wau Bapak Lanjar sampun matur nggih intinipun kula keten kelawanipun saking Bapak Lanjar niku sedaya warga sampun saged ngantos bisa tangkap nggih. Dados kula namung nyataken bilih menika sedaya warga niku pun atas nilar utawi karo dene wong golek ini ketika ya wis ampun wonten dados kula sampun melapas sejak awal dados dinipun kula masak dipaksa warga mboten nilar saking tujuanipun Bapak Lanjar wonten ing tahun 2024 dan wonten lalu wonten ing mriki kula matur warga intinipun kula sampun ngaturaken Bapak Lanjar ya wonten tahun 2023 mangke wontenipun tambah lampu 2 titik nggih. Kanggo sampun riyen sampun kula matur Bapak Lanjar niki berhubung wingi niku kula sok gak kerja laripun Bapak Mardianto ben wis damel sing ben padang nisan kula ngoten sesuk jero kok ae enten malih akhirnya ternyata ini cara Bapak Lanjar bila mangke wonten ing 2023 wonten tambahan 2 titik lampu luwih cendhek luwih padang. Nah menika sampun ngene kula kene yen menika 2 titik menika badhe kula pasang wonten sak ngajengipun Bapak Puroko setunggal ingkang setunggal kula pasang pertigaan sak kalenipun Mbah Kau menika. Kula niku badhe mangke per tahun menika nggih kan panjenengan wonten tambah-tambahan mangke insyaallah wis pundi sing kirang padang pundi sing tambah saged dipun lajengaken nggih. Dados kula ngoten laluki wonten ing niki wonten ing kegiatan masjid sampun dilakukan Bapak Amir kula nggih menika nyeblek niku nggih pecah ulas mawon wonten Bapak Sediro selaku Ketua Takmir apa tahun 2024 bilih anggar wonten ing sak larengan Kak kami menapa nggih Bapak Lanjar menika ugi wonten Selasa kliwon iki sampun kula suplek Pak Lanjar intinipun pelebaran jalan menika sampun kula suplek wonten ing warga menika Selasa kliwon wingi niku sampun kula dadi niku terus kan kula aturaken ugi sampun kalian Bapak Lanjar mangke pelebaran jalan bakalan dumugi sak puskesmas sebelah dadi niku napa kemawon bagi mangke rikala rene sampun kula aturaken wis wae warga niku ngertine wis napa janji mboten sah kosor-kosor kesebakti keroyong ya dadi niku sampe kula aturaken dadi kula namung sing malih nyataken lan ugi sedaya warga sampun ngantos nggih intinipun sakniki nggih dalane mulai apik mulai padang nggih lho dadi niku kula yo kanthi sanget wontenipun warga kula suwun dukunganipun wonten ing 2024 mbok menawi kula kemawon mboten ngomong sepedane iki mangke tesih saged kepanggih Bapak Lanjar malih nggih dados mboten ngomong niki mangke insyaallah untuk kegiatan menapa mangke saged hubungan Bapak Lanjar utawi atas besane. Nah kula niki wau terus setunggal ingkang jare kula aturaken ngemuti wonten ing pandemi nggih COVID-19 menika kan iki PPKM sama dudu kali Pak Presiden buat dipasakan pilih
Niki kula matur dipun Bapak Prestajaya bila wonten ing wulan Syawal minjing menika warga menika badhe wonten sawalan kula boten menawi badhe wonten mangke nggih wontenaken nggih kula mangke tak berita saking pengurus RT niki namung diancang-ancang mawon garipun pinten taun nggih badhe wontenaken dalam namung kula sepakanipun badhe wonten sawalan muga kula boten dados antur ben sesuk boten dadak nggih nang kene wis ana sepi kok ora kok malih niki sampun wis wontenipun kopi nggih dados nek kula asal dimatur Pak nggih paling boten kula badhe ngawontenaken ning kula tetep ada pertimbangan saking Bapak sedaya kepengin ngenenge kula boten malih nggih dadi kula yen sampun awontenipun masalah sawalan soalnya sama kalih taun menika boten wonten sawalan dadi niki ketingal sampun longgar nggih PPKM dawuh Covid sampun longgar dadi menawi mangke dipunsepakati ngontonaken nggih mangke niki ancang-ancang wonten waktu 3 bulan. Niku saking kula dhumateng Bapak sedaya kula tambahaken kadang Bapak Anjar. Kirang kita mungkin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Atur nuwun. Monggo dhumateng bapak-bapak warga sanesipun bila tasih wonten pertanyaan-pertanyaan usulan tanggapan monggo. Monggo Pak Rudi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Langsung mawon besok support datang Pak Lanjar selaku perhatikan bila wontenipun badhe wontenipun pelebaran jalan. Pengertosan pelebaran jalan itu berarti mungkin nabrak-nabrak jalan sing durung jembar, ngoten to? Jadi kadang-kadang saya bingung Pak. Sing dimaksud iku pelebaran jalan wis tembok wis sampai didedel napa ya ngajeng dijembarke core niku wae sing dadi permainan. Kadang-kadang sing pinggir jalan wah sok iku kelong iki. Nah kelong apa? Mepet banget iki pamane ten. Lan yo kanthi menika keterangan sing jelas pasti bahasane Pak. Iku ring ajeng dijembarke aspale napa dilibatke dalane. Pengertian iki lir nyikapi benten Pak. Nek mungkin pelebaran jalan berarti jalannya ajeng ditambah nek pelebaran apa aspal. Nah ini berarti jalannya tetap ada nih Pak. Itu sing gua tanyakan datang sampun Bapak ada selaku dewan. Ada mohon Pak. Baik, pertanyaannya bagus sekali nih Pak gitu. Jadi kalau pelebaran jalan itu bukan gitu. Karena jalan yang sekarang seperti yang sudah ada, yaitulah jalan yang kita maksud dengan jalannya ya. Tapi jalan yang ada sekarang ini, ya kan, itu kan hanya 3 meter yang diaspal. Sementara lor jalan itu ono 1 meter isi lemah gitu. Padahal itu bisa kita manfaatkan yang bekas rel itu untuk apa kita tambahi cor gitu, akhirnya jalannya jadi ombo gitu. Kan lor jalan lor aspal itu kan bekas rel ya. Nah itu nanti dari Puskesmas sampai Bakalan harapannya itu bisa lebar jalan cor-corannya seperti itu. Artinya ada cor-coran apakah 1 meter atau setengah meter kemudian tambah aspal. Nah yang sebelah kanan juga sama Pak. Sebelah kanan itu nanti antara ngetan gitu, itu kan sudah ditalut gitu. Nah, itu kan sebenarnya kan ombo gitu. Ada 1 meter masih berbentuk tanah dan ditumbuhi rumput. Nah itu harapannya nanti itu juga dicor ya kan supaya lebar kanan dan lebar kiri itu benar-benar tambah ombo dalane. Harapannya apa? Harapannya pas papasan itu motor dengan mobil aja sekarang ini pasti salah sisi mesti ngerem gitu. Nah nanti harapannya ya wis langsung lah ngoten niku. Nah bagaimana dengan kondisi yang ada rumahnya kemudian depannya jalan ya sebenarnya itu tidak ada masalah ya kan. Karena apa? Karena ketika di depan rumah kita cor-coran isi elek, nebeng sisan dikon ngapeke sisan gitu. Seperti itu. Contohnya kan banyak Pak, di depan sini kan ada rumah tapi cor-corannya masih tipis atau masih jegok gitu. Saya yakin ke depannya nanti ketika program itu dijalankan nebeng sisanya diapeke sisan gitu. Ditandilke ben apa? Ben ngarep omahe dhewe tambah apik seperti itu. Jadi tidak ada namanya jalan sing ada itu diomboke lagi tidak. Karena jalan yang sekarang pun sudah cukup ombone 5 meter lebih malah kalau saya lihat ya. Tapi yang akan dilakukan adalah bagaimana kita memanfaatkan
kanan kiri aspal yang masih tanah itu kita manfaatkan supaya dicoblok jalannya, badan jalannya menjadi luwih ombo lan luwih gilar-gilar betul itu. Jadi seperti itu Pak, nggak ada namanya jalan tomboknya terus nabrak pekarangan orang, enggak. Itu malah ragatnya malah gede mungkin gitu. Dan untuk anggaran sendiri itu saya anggarkan sekitar 200 sampai 300 juta nantinya, seperti itu. Dan itu sudah saya candelke proposalnya nanti yang buat satu saja, yaitu dari Desa Bantul. Nanti untuk yang di Dagen itu nggak perlu bikin proposal lagi. Yang penting kita ada pemberitahuan, kita tembusi semuanya bahwasanya ini loh, mumpung ada anggaran yang bisa kita gunakan bersama untuk kita manfaatkan untuk kepentingan kita bersama, seperti itu. Kemudian yang untuk masjid, saya minta tolong nanti kira-kira anggarannya berapa saya disampaikan, karena segera saya akan cendelke karena tanggal 5 nanti saya ada reses. Setelah reses itulah semua anggaran yang menjadi usulan saya harus sudah dicendelke, minimal angkanya berapa, programnya apa. Itu dulu. Proposalnya nanti nyusul. Tapi yang pasti di awal Februari ini sudah nyentel dulu programnya apa, duitnya berapa, seperti itu. Kemudian saya baru akan tempatkan, oh ini dinasnya adalah dinas Kesrat, seperti itu untuk masjid. Kemudian kalau terkait dengan pembangunan penambahan badan jalan tadi, dinasnya masih menggunakan dana bantuan keuangan khusus nantinya. Itu sudah saya cadangkan. Artinya 2024 nanti bisa direalisasikan. Kemudian terkait dengan lampu, saya kira titik yang paling penting dulu nanti monggo. Kemudian tahun depan kan masih ada lagi ya kan. Kalau emang saya 2025 jadi ya mudah-mudahan ya kan. Kalau emang jadi lagi ya nanti tetap saya akan mendampingi terkait dengan penambahan lampu. Saya yakin seandainya nanti saya jadi lagi 5 tahun tambah 10 wis pada kabeh gitu. Harapannya seperti itu. Mungkin ini yang bisa saya sampaikan. Monggo kalau ada lagi. Bapak. Monggo. Oh, Faiz, monggo. Oke, langsung kemauan Bapak lanjut. Yang begini kan untuk bantuan masjid ya. Dulu kalau tidak salah dengar dari Pak Eta mau mengusulkan atau untuk di Galpalung. Nek mboten kleru pendengar dulu, itu tesih kelingan kok. Lah, mungkin kalau disetujui itu ya minta Pak untuk Galpalung. Galpalung untuk nanti proposal masuk ke tempat pelajar seperti ini Pak. Yang niki senge pun do bolong Pak. Ini seng do bolong. Kemudian mungkin bisa dialokasikan ke sini Galpalung sama mungkin depan Pak. Depan itu nggih seng sudah rapuh Pak. Sudah rapuh wis do bolong-bolong sudah berapa puluh tahun itu. Nah itu dari kemungkinan dari masjid seperti itu kalau tidak salah dulu Pak Ati juga bilang itu untuk nanti untuk di masjid di Galpalung. Nah seperti itu Pak. Kemudian dari warga ya nanti terus terangan nyuwun kalian Pak Lanjar korsine niku pun do jebol korsine niku Pak. Kursi dhewe apa kursi apa? Ora kursi kampung. Kursi kampung. Nah, niku monggo Pak, niku nyuwun anu Pak, kursi plastik Pak. Nanti di DPR Pak Lancar itu pasti kita wis konsekuen lah ya toh. Nah, seperti itu Pak. Kampung kan kursi pun sudah jebol-jebol. Nah, oke. Mungkin nyuwun kare Pak Lancar untuk kenang-kenangan ditubaske atau minta kursi plastik tadi model plastik aja. Ya itu seperti itu. Cuma dua itu Pak. Yang sakit kalau sampaikan. Mingluru. Kok mingluru lin jaluk itu? Itu kan mungkin lain yang punya usul punya gagasan kan monggo. Seperti itu salah yang di masjid Pak. Yang itu masjid Galpalung dulu ada salah mau di Galpalung kemudian sama kursi kampung. Nah jelas itu. Makasih Pak Lanjar, matur nuwun. Ya, matur nuwun Rais. Kok tak Pak? Nggih, monggo.
Iya Pak, matur nuwun. Jadi kalau kalvalum nantinya berarti kira-kira anggarannya pinten Pak, ngoten lho Pak. Monggo tukang Sing wingi proposal ini. Proposal iki nih. Heh? Kira Pak. Proposalnya ini nanti. Kalau proposalnya kemarin anggarannya sekitar 30 juta kalau nggak salah ya. Ya. Gitu. Kurang lebihnya seperti itu gitu. Saya yakin kalau 30 juta itu kalau kalvalum itu sekarang per meternya paling 200.000 gitu. Jadi nanti dibuatkan lagi proposal Pak, yang pasti angkanya kira-kira atau nanti dihitung kembali, terus mungkin perlu saya dikabari lewat WA mawon anggarannya sekitar seperti apa namanya sesuai dengan yang dihitung nanti. Ya harapannya mumpung nggih paling kan anggaran pemerintah, nah iso diapain sisan artinya apa? Neng isore kalvalum itu dikasih aluminium ini loh Pak, aluminium foil ini loh Pak, lapisan supaya boten panas kan loh. Ada kan itu? Itu yang semeternya hanya 25.000 loh. Tidak apa-apa Pak. Terus kemudian terkait kursi. Jadi gini Pak, pemerintah itu bisa merealisasikan semua keinginan masyarakat, tapi ada yang tidak boleh direalisasikan dan tidak bisa direalisasikan. Salah satunya adalah sesuatu yang bisa dipindah-pindahkan. Nah, ini kalau kursi ini bisa dipindah-pindahkan, bukan? Ya? Sound system, ya. Nah itu jadi tidak bisa digunakan untuk sesuatu yang dipindah-pindahkan. Tapi saya bisa boleh Pak, caranya pripun gitu. Jadi gini, ada banyak nanti yang namanya program sosialisasi, SOSIS namanya, sosialisasi dari pemerintah Kabupaten Bantul kepada masyarakat melalui anggota DPR. Nah kegiatan sosialisasi itu satu paketnya adalah untuk 25 orang, gitu. 25 orang itu nanti judulnya apa itu terserah daripada pemerintah Kabupaten Bantul. Misalnya contoh sosialisasi tentang tata tertib berlalu lintas, berarti nanti dinasnya perhubungan gitu. Sosialisasi tentang kekerasan dalam rumah tangga, berarti nanti dinasnya sosial. Nah itu programnya banyak Pak, nanti saya sendiri itu sekitar sebulan itu bisa 4 kali ya kan? Nah setiap sosialisasi itu pesertanya adalah 25 orang. Waktunya paling hanya setengah jam sampai 1 jam sosialisasi ya. Nah di dalam sosialisasi itu nanti ada snack, ada nasi, ada makan siang, kemudian ada uang saku. Nah uang sakunya itu jajannya 50.000 tapi dipotong pajak gitu. Itu untuk 25 orang tadi. Nah kalau berkenan nanti istilahnya RT ngentak ini pengen golek duit gitu, uang kas istilahnya bukan golek duit, kompak mawon, makanya saya hadirkan sosialisasi itu apakah 4 kali, apakah 5 kali gitu. Nek 45.000 peng selawe peng 5 ya. Saya yakin sing kursi sing jebol-jebol kok bisa diganti Pak anyar gitu. Karena kursi itu kalau salah regane 75 bukan 80.000. Regane kalau bar tuku. Ya betul Pak. Nah, saya yakin dalam waktu istilahnya 6 bulan kita ngunduh 5 kali sosialisasi di RT kita, tempatnya nanti monggo di mana ya, dihadiri 25 orang, sepakat pokoknya uang saku nengko dienggo uang kas engko tuku kursi gitu. Nggih betul Pak? Nah, itu cara saya golek duit Pak. Bang tak tibake nang RT liya gitu. Sing do nembung ya mendingan nek ngentak punya hajat untuk golek kursi sing jebol-jebol diganti, caranya ngoten niku Pak. Ngunduh mawon 5 kali. Berarti sudah sekitar 5 juta ya toh. Nek 5 kali niku. Kan 45 peng selawe peng 5 gitu. Itu kan bisa 5 juta Pak. Nah 5 juta nek nggo pakai kursi sing jebol kan pun saged Pak. Gitu. Dipahami betul Pak? Iya. Nah, betul loh Pak. Jadi saya iso goleke caranya goleke duit untuk uang kas seperti apa? Ya seperti tadi. Bapak yang hadir siang hari, ibu-ibu mau sing teng griya niku ya. Sepenting entuk snack, entuk nasi kotak, engko disangoni. Nah, sangone engko digumpuke sepakat nggo uang kas. Iki sanguku. Aja ora oleh.
sak dhewe. Aku diamplop piye kok jadi jaluk. Paling ana medine mbak palo-palo. Nek wong wedok ngono kuwi. Berarti ya yang hadir tadi ya dapat snack sama makan siang gitu. Tapi ya diwanti-wanti gue yang terus sangu yo, kuwi gua khas. Caranya gimana ya? Apa nanti uang sakunya nggak usah dibagi, ngerti-ngerti kita sampaikan ke pengurus RT seperti itu. Ini loh kegiatan sosialisasi tadi siang ada uang saku 1.200.000 misalnya kan gitu. Sekali kita ngunduh, nah sesuk ngunduh neh sampai dengan 4 atau 5 kali ya ketemu apa angka untuk nutup kursi sing rusak wau. Betul nggih Pak nggih? Nggih. Kowe napa kita manfaatkan aja anggaran-anggaran dari dinas itu unduh gitu. Cairke apa untuk kegiatan tamu kita. Mangkaten Mbak. Bapak-bapak, bapak tasnya wonten napa sampun cekap? Pun. Buat cekap ya? Ya. Acara salat jenggot ya menika arisan. Kemudian Bapak Tito monggo. Nggih Pak, saderengipun ngapunten kula tesih wonten acara setunggal bulan nggih. Oh, nggih. Matang RT kula dhewe gitu. Nggih, nggih. Dalam pamit sekali lagi matur nuwun, mohon maaf kalau banyak kekurangan karena memang saya bahasanya ya ora iso ngomong itu. Seperti bisa tersampaikan nggih Pak nggih. Nggih. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih monggo. Nggih, Pak. Nggih. Pamit. Nggih. Arisan wonten dalem menika Kang Medal nomor 29. Bapak Konimen Kue. Aban. Mbah Kaum, Mbah Kaum. Wes. Ora bakal adoh. Anu pasak urung tok? Pasak urung? kali ini Pak RT nyun sewu niki kuatah ingkang munggah dados totalipun kirang langkung 680 per hari ini tunggakan untuk dana sosial berarti itu. Lah saiki petan ini teko ping 9. Sapa kuwi? Petan iki Si anu Wanto. ora usah. Sing 9 iki kok tes yang lo bengi ini kalau dari Pak Pano kalau sak jeng adus, kalau pun kan waktu sebelum nurekannya pun jeng kalau bengi kalau sak Dana sosial. telur ora dana sosial. Lah nek otomatis mandek ini kan sing kentekan dana sosial iki Arisan kok dana sosial? uang meja 280 terus liyane nggono topi arisan sing ora menyang kan ditablek dana iki dadi sosial iki terus wingi nganti 10.000 nganti men barang tak tombo. Kemarin ada subsidi dari Pak Sudiro 500.000 le ono duit iki nek ora ya ora duit. Mangane lek laporan kari dhewe terus dana sosial iki mergo ngenteni iki beres arisan karo uang meja iki beres iki baru sisanya masuk sosial. Oh, lho ya. Padha pesat ya. Dana arisan iki kudu wajib. Keamanan. Sampai 9 kali, 8 kali Keamanan. pertemuan tanpa keterangan niki pripun monggo solusine saking Pak RT iki. Wong pira jare? Mutasi nek Kuwi sapa wae tok? Wacakno tok, ora apa-apa tok. pengen ngerti lah. Wacakno tok. Oke nih ibu etan yang berikutnya nggih buka niki dereng bubar nggih dados ing menika terus saya ketahui secara mawon niki nggih tanggung jawab Bapak saya lan jenengan saya sampeyan mangertosi nggih janji sing kurang kali gedene kan 3 nggih. Nggih 3 sing Pak gede niku Sapa tapi becok andani kabeh. Kali Murdono. Wes Samsudin. Heeh. Pak Anton, Pak Anton. kali Pak Murdono, Heeh. Kali Pak Pak Samsudin. Heeh. Iku paling boten 6 tekan 9. Mangke dereng sing 3-4 nggih. Lah niki Pupung dereng bubar pertemuan iku nggih paling boten niku monggo ingkang roh niku paling boten nyupani masukan kangge menghadapi ingkang niku wau tunggak-tunggakan niku padha kula nggih nek matur niku kemungkinan sing diaturke mboten nonton nggih nggih kadang-kadang ngoten niku dadi kula nuntune mawon nek gandung mbok loro terus masing ternyata ngantek semonten niku mboten mangkat lah coba pripun niku
Iki dadane kula menapa kula sak catatan Pak ini kula ketemu dajeng nang Magrib kelas dadi kula niku nek dari ngomong pripun Pak kula nang apa nek gak ada masukan tak ngene-ngene lekane niku carane niku ben niku kula jajak pripun to nek bikin dan tugas sosial niku masalah jimbitan. Jimbitan niku nek mubeng biasane malam Selasa Kliwon kadang-kadang ngeblong ora. Dan itu sing kedadosan tenggen kula tahu di Jawa itu jumlahe ping 8. Kula itu jenenge kegiatan barisan mesti akeh acara lunga dadi nek golek barisan iki mlira ketemu. Karep kula dadi nek begitu mboten ketemu njur ditagih esuke apa sorene meneh supaya iso ketemu. Lah ora ngatek kok 8 iki berarti 1 tahun lebih to niku. Kula yo ora tuwa. Kok nek ning loro telu tak kula ngoten niku, nek loro telu rada wajar wae ora ketemu. Lah kok nek ping 8 kok jero ora ketemu terus yo piye? Kula tetep kula bayar, ning carane mboten ngoten iki. Ketua muda kula ngoten niku. Kok ngantek ping 8 iku 1 tahun lebih lho. Selapan itu 35 hari. Nek 10 kali berarti pinten? Setahun. Paling ora. Nah itu berarti memberatkan kanggone. Nah nek kula usul, nek niku mau pun di napa supaya men niku wae iso masuk. Nek upama sing jimbitan niku wau, niku paling sing jimbitan nari yo mboten dilaporke to. Nah, ini dereng laporan. Nggih ta? Sapa sing kurang sapa sing nak dereng dilaporke to. Dereng. Wingi yo mboten, pingenane yo mboten. Iku nek kanggo kula dadi problem. Nek kula nek pancen niku wau upamane dijalui khusus sing kagem Selasa Kliwon niku sisan le pasok jimbitan. Jadi nek ngaten iki sing mangkat mesti pasoke. Lah sing ora mangkat Selasa Kliwonan berarti arek ngubengi pirang jumlahe personile. Kan ora sak ngubengi kabeh. Iku nek kula. Lah niku dihubungi ora ketemu arang-arang ketemu nek muncul 1 tahun lebih ping 10, ping 8. Kanggone wong sing ra cekel dhuwit yo ping 8 jek. Bukan kok berarti nggak arep ngemplang. Ning pancen lagi tumeput nggih. Petugas niku wae matur. Nek pancen bengi barisan ketemu, esuke to sore goleki. Ana carane kabeh ditumpuki kabeh ora ketemu ya repot. Niku usul kula. Dadi malam Selasa Kliwon iku plus jimpitan. Nek kula usul ngaten niku. Nek mboten tetep kados ngoten iki. Lah niku kudune upamane kok niku wae ditarik, lha niki ditarik kudune nak upama nek kula matur niku wau upamane niku Selasa Kliwon sakniki masuk ora ana sing ra mangkat berarti sesuk-esuk akeh ditarik. Mau dalu mboten masuk tari sing karek pirang persone. Ana sing kaya niku Pak Dene ya. Sami ngene kula matur. Ditagih ora ana terus pengen pindhoraku sak terus akhirnya terus ketemu kok numpuk lha niku nek mugi-mugi nek denipun menika mangke nek kula wis gawe niku memang niku tanggung jawab kula biasa sedaya intinipun menika ngeten arsa ya awake dhewe gitu jimpitan ya awake dhewe sosial ya awake dhewe terus dienggo awake dhewe kabeh gitu niku dadi makbut intinipun sing ditagih nek mboten wong ngersane gitu atau dene dadi termasuk jimpitan gitu dadi kula gak usulan mugi-mugi kula mangke saderengipun tanggal 12 pertemuan Ibu PKK kula tak kumpulke sedaya pengurus keuangan nggih. Niku mangke kula tak matur matur. Mas kula ngeten kula ben ngertos sak tenan iki sing kurang 1 loro iki sapa tekan sak teruse nggih. Dadi kula foto tujuane wingi kan dilapori kalih sinten Pak Dewi nggih namung disebutke namung niku 6 itu 8 sing 4 kathah. Lah niku kula mangke tak ngumpulke sedaya pengurus keuangan nggih utawi ingkang nyepeng wontenipun nggih wonten sosial, arisan nggih to tak ngumpulke saderengipun tanggal 12. Insyaallah mangke ben kula ngerti yo aku langsung kurang sepele diteke ibu-ibu ben saged ngertos sak tenanu bapak jebul duwe iki niku dados isipun Pak Parno kali Pak Ridis Joni nggih bapak-bapak nggih. Ben gampang lah, ben konami kemungkinan itu nih ibu-ibu ini beda oleh bapak kan tadi bapak ini pesan mangkat, pengen keluar mangkat, pengen sepakat saat terusnya terus Pak Milwang lah ibu-ibu kalau pun nanti mirong pengen keluar mangkat
Ya betul kalau terakhir ada sanksinya dari ibu ini. Betul tanpa keterangan teman-teman itu tanpa keterangan. Saat itu nek dia tak belayu orang laporan orang keterangan orang dia apa ambil dari itu ada pamit lah dari dari kulo. Terus gede nama kulo mangke tak ngubahke wonten sedaya pengurus keuangan ya wonten sedaya OCRT ya keuangan. Itu sementara sampun keanggap cekap paripurna samarke PR kalau tadi dipun tangani langsung kalau Pak RT atau J. Monggo sesarengan pepanggen wolu wonten ing dalem menika kita tutup kanthi wasan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Allah kata lepat pangapunten billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.